mangangke partingkian. Parjolo ma jo pasahat, i ma tanggal suhut, sasintongna tu suhut paidua do on. Alai dos ma roha, naung si suhut paidua ma hita ate. Ni on ma tu sude hita pomparan ni si Raja Naiambaton, si Raja Sitanggang, Sigalingging, Simanihuruk dohot Sidauruk, pomparan ni ompu i si Raja Naiambaton. On ma tu hita. Tio. Bagian do sude da. Hita nama sasintongna ingkon adong hian do nian suhut paidua, alai boha be on. Ate. Jadi, asa tarida jo goar ni ompu i dia ma so. On bagianmu do na sude da. On ma tu marga Sitanggang. Iya. On ma tu marga Sigalingging. Nah, ni on ma tu pomparan ni ompu i si Raja Naiambaton. Piga so na adong nuaeng marganta i? Adong simbolon dison? Iya. Baru adong angka hahanggingta, ise margana i dison? Tamba do? Ni on, ya. Iya. Iya. Adong pe, hugoarhon hami pe boru. Andigan ma marganta dison? I ma si Lipatama. Iya, ni on, ni on, iya. Iya. Ni on, ni on. Iya. Iya, ni on da. Iya. Adong do hora i dison. Nah, i nama ate. Jadi, tu boru nami, boru Tanggang, dia, Tanggang Rungkung i. Tanggang Rungkung i, bang kamu tu son. Tanggang Rungkung i, bang kamu tu son. Sangguar, belapi, bedua, apa ringan? Ala hamu do boi marga Sigalingging, atoranna jambarmuna do. Alai ala so ro hamu, bagi ma annon ate, inang da. Iya, i do hukumna. Molo so ro, ba ingkon bagion do jambarna. Jadi, ni on ma Tanggal Rungkung do, jalo jolona. Godang do Tanggal Rungkung i, tu boru ni Sitanggang do i. Buat hamu jo Tanggal Rungkung i, na barang na dia be hamu so. Buat hamu ma so Tanggal Rungkung i. Gotap hamu ma, gotap hamu, torop do hamu. Gimana, Lea? Jalan mau 40. Harga persahabatan, persahabatan. Iya. Tona. Tio jo, anaha. O anaha, tio jo, tio jo. Tio jo na. Asa huboan esokku. O maksud i huboan. On ma Tanggal Rungkung tu boru nami, boru ni Sitanggang. O boru Tanggang. No, boru Sitanggang. Ni on ma Tanggal Rungkung tu boru nami, boru ni Sigalingging. Ni on ma. Ni on ma Tanggal Rungkung tu boru nami, boru ni Simbolon. On ma Tanggal Rungkung tu boru nami, boru ni Silipatama. Adong do dison? Nah. Jadi, on ma tu hamuna Tanggal Rungkung, tu boru, bere dohot ibebere, sasude boru, ris ma annon ate. Dipasahat ma da tu borunta. Tu sude, boru sude. Boru ni si Onom Pudon, disi ma ate. Ate amang boru da, jalo na jambarmu amang boru da. Nga, ate, hamu bere nami, nga? Iya. O, na. Iya. Adong dope? Nga boru, bere, ibebere. Paris ma annon ate. O, na bagian na tua, na da. Iya. Jadi, songon i ma, ala mardomu tu tingki, molo pe tung so ro bona ni hasuhuton on, masisabesabean, boha, dos ma rohanta? Iya. Jadi, songon i ma amang raja, inang soripada, nang di hamu angka amang boru nami, inang boru nami. Molo pe tung songon i, na boi tarpatupa di bona ni hasuhuton. Dalanna mandok mauliate di hita na marhahamaranggi, songon i dohot boru nami, dalan nami mangelek hamu. Las ma roham, las ma nang roha ni partondianmu. Pinta ma hasahatan. Ia nunga anggita i ate. Don, pomparan tong ate. Don. Iya. Hami pamangatur i. Iya. Jadi alangkai pe boi, pomparan ni ompu i si Raja Naiambaton, sahat ma muse tu raja i hulahula nami, marga Sidaisabut, marga Sihombing. Hujou hami ma raja i hulahula nami, Sidaisabut, marga Sihombing. Rade ma hamu angka raja nami. Iya. Aboi da panubuan anak tua. Mauliate di hamu amangboru nami Sitanggang. Di hita Sidaisabut, Sihombing, na ro sian Sigalingging, asa ro so. Dohot dongan tubu nami Sihombing na adong di luat on, boru, bere, ibebere nami, asa ro ma hita. Nang songon i nang tulang nami Pasaribu, asa ro hamu tulang, dohot nantulang. Dohot dongan saudara nami Naibaho. Tarsongon ma las masuk. Gabe jalo. Iya. Ai boru i do bere. Bere i do boru, alai dos ma roha, sude boru, sude bere. Hamu angka bere. Berengku. Bere ibebere. Andorang so masuk dope raja ni hulahulanta. Bere ibeberengku. Hulean hami ma partingkian on tu hamu. Bere, ro ma hamu songon i na. Ro ma songon i. Ro ma songon i na. Ro ma songon i. Bere ibebere ni suhut on. Sahali hurahon, bere ibebere. Salam ma jo tu nanda, hulahula marga Sihombing. Masuk ma hamu bere, bere ibebere ni suhut. Hulean hami ma partingkian on, hurahon ma angka hami. Mauliate ma tulang. Di hita pomparan ni ompunta, Ompung boru Tanggang. Dison ma hita. Masuk ma hita sude. Bere ibebere, masuk ma hita so. Mauliate ma angka bere. Mauliate ma angka boru nami. Horas, Leko. Disesuai dohot di angka joujou nami, nunga ro hamu tu pogu ni alaman na marsahat na martua. On pe hulean hami ma partingkian tu hamu molo tung adong sidohononmu. Hami parjolo. Dus marga Kakaria. Sihombing. Salam kenal Laku Santuri, Laku Santuri, Laku Santuri. Omega. Like, subscribe, Laku. Like dan subscribe, Laku. Ada yang lebih? Ini gunting. Mauliate ma tutu, tadok tu na di tuan, ima, inang, di amang dison, jolo, inang, amang. Horas Laku. Horas Laku, horas, horas Laku. Jadi nang songon i nang tu angka iboto nami dohot pariban nami. Jangan lupa ma-like, Laku, ma-like, like. Di son ito dohot hamu angka pariban nami. Ima sian pinompar ni Inang Borsa Baliang, sian Bangka dohot hami pinompar ni Ompung Anju. Jadi otik so sadia pe na tarbaen hami, las ma rohamuna. Mauliate ma. Mauliate ma. Ito. Adong dope sidohononmu? Adong dope na? Iya. Jadi mauliate ma di Tuhanta, mauliate di Tuhanta. Selamat Natal, Le. Selamat Natal, Le. Molo hami sian bere ni muna do tulang. Ima na ibaho. Mauliate ma. Nah, jadi otik dipapungu hami songon sigabe ganti ni boras pir. Tung so roham tulang. Bukit Legu. Tung warang, nai kan jolo nantulang. Apa itu Bukit Legu, Bos? Bukit Legu. Tung so sadia, torop so piga pe hami torop tulang, manganju ma tulang. Oh, iya. Jadi, songon i ma, songon na manambai hata ni tulangkon. Oh, betul. On ma hami. Tung torop so piga hami. Oh, iya. Na tinupus ni tondimuna on. Molo so adong boru Tanggang, ndang adong hami ate. Oh, iya. On ma hami. Jadi, songon i ma tulang. Letak Malaysia. Ganjang ma umurmu tulang. Oke lah, Bos, oke lah, Bos. Asa adong parorot hami angka na tinupusmu on. Ate tulang, nang pe nangkon jolo tulang, na tulang on nuaeng, ba sai tatamiangkon ma hata di lapun ni Tuhan ibana. Oh, iya. Ingkon semangat do tulang da. Torop so piga hami angka pahompum on ro, ba las ma roham ala ni angka ulaon on. Jadi, songon i ma hata tamba sian hami, ba songon i ma hata tamba. Iya. Jadi, Mauliate di hamu hulahula nami na marhabot ni roha, apalagi di bagasan sadari on. Lumobi ma di ibotongku na mangkabaluhon i, idakkon ate. Jadi asa diboto, ibotongku Parsinabulai na rohangku. Molo hami marhite on. Oh, itu. Jadi ini Hasibuan. Di mana itu, Le? Di Bansel, Le, Bansel. Iya. Oke, Lekku, oke, Lekku. Sama-sama, Lekku. Masih belajar, Le, masih belajar. Di huta angka pinompar Mosu. Marsada ma roha ni ibotongku tu angka anggingku nang tu angka sudena. Ianakkonmu ito. Jadi, manang dia pe angka hahurangan nami angka ianakkonmu, angka borungku ito, nang tu angka tinodohonmu ito na di huta on. Ai molo ro di bagian ito. Otik do hami nian. Tubu do ompung si nomor siangkangan, otik. otik do. Tubu Ompu si nomor dua, mangarara. Cara pesta meninggal le, meninggal. Di jolma, di arta, anggo tu hami, ndang adong. Angka na pogos tu hami, huboto ho do da ito. Ho do na mamupus sian simatua. Sanga tu lae parjabu nami. Hamu do bona tulang, hamu do bona ni ari. Jadi ito, YouTube kan, mulai juga. YouTube. Ito, ho mangolu-ngolu di botol. Lam sehat ma ibotongku dalam jala ditambai Tuhan ma bisuk ibotongku. Lam ho patureturehon angka hahaanggim da ito, angka anggim tinodohonmu. Marsada ma pinomparmu. Cek barang milik Google. Jadi lagi barang milik Google, bos. Sudah habis. Jadi, sai anggiat ma tu joloan ni ari on, molo adong angka na masa suka duka di hami, tongtong do hamu na marida, ito. Jadi sai anggiat ma, lam sehat ma ito, molo dilehon Tuhan dope hosa hangoluan on. Jadi, pos do rohangku di hamu. Ala diboto do hamu punguan tubu ni eda on, ba pos do roha, molo au pribadi, pos do rohangku di hamu, hamu do na mamereng-mereng ito on. Jadi sai anggiat ma lam tu sadana hamu, lam tu hipasna, lam tu malona hamu, tu joloan ni ari on ate, angka baik uda angka na tinggal di huta on. Na angka paramakku pe. Jadi, hamu ma sidohonon nami. Ba molo tung sisaotik on ito. Ndang sadia on ito, ndang tarpatuduhon nian. Alai molo pe songon i holan bohi nami i pe ito. Holan somba nami pe. Beta ko hamu ma i. Jadi 10 pe 11 simanjujung. Holan i do ito na umbalga sidohonon nami, sibahenon nami tu hamu hulahula nami. Di bagasan sadari on di partuat ni eda on. Ba angka na uli na denggan i ma ito. Tu angka hami, angka pinomparmuna, pinupus ni tondimuna. Songon i ma sidohonon nami ito. Oh, oke. Hamu keluarga, begitu. Oke. Jadi, bohi, na pintarmuna gondangmuna te. Asa ro hamu, ba, masuk angka hulahulamuna te. Iya. Ise do hamu maminta? Ise ma hamu maminta? Pinta. Iya, pinta ma. Asa masuk. Alai songon on ma annon angka ito da. Angka laengku ate, angka bere, o boru hasian, da. Molo dung ro hamu annon marsomba tu hulahulamon, las sekaligus dung sade hamu, las sekaligus ro hamu, mandai hamu ate, angka ito da. Iya, pinta ma. Iya. Santabi, Tulang. Molo tung pesta hami tong, di na mambahen hami sadia di hamu, parorot do tulang, di na mambahen hami. O, songon i ma? Olo, tulang. Gabe jala horas. Amang na malo nami. Baen hamu ma jo gondang na sada, dipasahat hami. Iya. Mauliate ma di hamu angka bere nami sude. Songon i nang di hamu angka boru, boru hasian. Tung mansai las roha nami di haroromuna on, diboan hamu do silua parbue ni na niulamuna. Marhite i hami pe antong angka hulahulam, gomos do hami martangiang tu Tuhanta i. Asa anggiat nang tu joloan ni ari on sai dipasupasu Tuhan hamu. Tangiang pangidoan tu Tuhan i, tiur do mata ni ari binsar. Torang do i antong sigondang ni bulan. Sai tubu ma di hamu pinomparmuna anak na malo na pistar dohot borumuna antong sipulu jambulan. Sahat ma solu, sahat tu Tigaras, diholehon ma i antong di rondang ni bulan. Sahat ma hamu leleng mangolu jala horas-horas, tongtong ma diramoti Tuhan. Jadi, namborungku, boru hasian, ni on ma jambar tu hamuna. Boru nami bere sasude ate. Dainang da, laos songon i ma nang di boru nami. Ia, ni on ma ito, ni on ma jambar tu hamu ate. Boru bere do, ibebere do angka pahompu ni on da, dos ma rohamuna ate. Molo tung hurang pe, ala hamu do na hupangasahon hami, nian do boti hamu ate. Alai molo tung loja hami annon, boha, ndang marposoran nami. So sigompa hamu annon mambentes tu hami ate, namboru da, hamu do manghobasi, hamu do na huaraphon hami, i ma sidohonon nami. Alani i, Tuhan ma na mandongani, jala Tuhan ma na mamasumasu hita. Boi pe tapinta hasahatan ate. Parmusik nami, asa sahat ma i, sahat ma na denggan. Baen sitiotio, ihuthon hasahatan. Jadi, di hamuna boru nami, songon on ito, ro hamu tuson. Ala ni hulahula na mangkon on, ingkon ro do hamu manomunomu ito kan? Da, ingkon songon on. Boan hamu annon nasida tuson. Nga laos mangaliat, baru disahatan do, bisa. Ubi mulak ma hamu tu ingananmuna muse da ate. Ya, iya. Iya. Amang na malo nami. Alani masuk nama raja i. Iya. Betul, betul. Oh, betul yang jago perlu. Kalau nasi sor nak kering kodi. Di hamu, di hita saluhutna sina, suka sabut, si hobi. Songon i nang dohot tubu nami, tarlumobi nang tulang nami Pasaribu, salah pakai tak ketua. Alai angka amangboru, sonari nangkaning husip-husip nangkaning. Boha angka amangboru, las dison ma parmasuk nami saluhutna. I ma hulahula tarsiap. Boha amangboru. Iya, Aboi. Tarsongon amangboru. Oh, iya. Asa sedikit ini na reket tapi lebih baik kan. Ala adong nangkaning. I ma sian Sihombing angka dongan tubu nami angka na marhahamaranggi na mandok. Asa unang sibali holong. Boha, apalagi doli saya masuk ma i ma di horong ni hulahula tarsiap. Gabe jala horas raja nami, jala molo boi, laos sekaligus ma nian dohot raja i, tulang na ruhut. Boha? Nga, au, tulang nami, tulang na ruhut, na ribe, amangboru. Jadi, hulahula parsiap sekaligus ma ate. Iya, iya, goramu. Di hita Sihombing. Ala masuk ma hulahula parsiap. Dongan tubu nami Sihombing na dison, asa rap masuk hita angka amang. Inang, mauliate ma, songon i ma panggurang nami sian hulahula parsiap. Gabe. Angka nantulang. Angka boras sipir ni tondi songon i dohot eme na marlumbu annon, didok ro angka raja nami, langsung ma annon, husuhut hami pe boru nami manjalo angka nantulang. Iya, laos disi ma ra gondang biakbiakmuna pe tulang. Iya. Amang parmusik nami, alani masuk nama raja i. Hulahula nami, hulahula ni dainang on marga Sihombing. Baen panomunu tu nasida. Iya. hamuna raja i hulahula nami marga Sihombing. Songon i dohot nang di pariban nami nangkiningan, mauliate ma pariban, molo tutu songon i haroro ni angka pariban nangkiningan, mandapothon ho, ndang adong sibahenonna, las ma roham, las ma nang roha di partondimu. Songon i pe angka raja nami, ala nunga sahat hamu tu boru ni alaman nami, dilehon hami ma partingkian tu hami, molo tutu. Santabi godang ma di loloan na saur matua. Di hamu amangboru nami, mauliate godang ma. Molo tung songon dia pe raja ni amangboru, di huti-huti ni angka nantulangmuna, i ma marhite parbue pir, eme na marlundu. Molo tung songon i pe, na boi tarbahen hami, asa dapot songon nidokkon na matua, asa pir pongki, balbal ma pansalongan. Pir ma tondimuna jala lujulujuna angka pangomoanmuna, tarsongon i ma jo harana sihuthon ni angka nantulangmuna. Di hamu angka di alang saya ni rap masuk tu nangkin di horong ni hulahula parsiak, asa dos rohanta mandok hata na uli, mandok hata na denggan, pasu-pasuan tu pamoruonta. Angka sentena. Mauliate ma di haha partubu nami. Hami sian hulahula parsiak. Oh, laras nami. Dohonon nami do di lae nami nang angka bere nami saluhutna. Na sian Pansur na Uli hami. Tung songon i pe paro nami angka amang inang, diboan hami nangkin eme na marlundu. Marpangidoan hami tu Tuhanta Debata di pudian ni iboto nami on, mian ma marlundu panggabean, marlundu ma parhorasan di hamu sude keluarga na tininggalhon ni iboto nami. Jadi, eme sipatuatua parlunduan ni siborok. Debata ma na martua, ba horas ma hita di parorot. Mata sian hami, hulahula parsiak. Gabe ma jala horas, raja nami. Di hamu ma tulang na ro, Pasaribu. Asa adong hamu tulang. Gabe ma jala horas, nunga ma di perjuangan nami, tu sahat do hamu, hami di hamu, Pasaribu. Di lae nami marga Sitanggang. Olo, tulang. Ro do hami i ma tulang na ro. Olo, tulang. Adong do ibuat angka tulangmuna songon boras pir. Molo tung songon i be angka amangboru. Huta pe hami tor songon i tulang na ro. Di parti